Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo chupar, que en quechua chanca significa suhuy. Empezamos con el tiempo presente, kunan pacha, ñuqa suhuni, yo chupo, qam suhunki, tú chupas, pay suhun, él o ella chupa, ñuqanchik suhunchik, nosotros o nosotras chupamos, ñuqayku suhuniku, nosotros o nosotras chupamos, qamkuna suhunkichik, ustedes, vosotros o vosotras chupan, paykuna suhunku, ellos o ellas chupan. Ahora con el tiempo pasado, qayna pacha. Ñuqa suhurqani, yo chupé. Qam suhurqanki, tú chupaste. Pay suhurqa, él o ella chupó. Ñuqanchik suhurqanchik, nosotros o nosotras chupamos. Ñuqayku suhurqaniku, nosotros o nosotras chupamos. Qamkuna suhurqankichik, ustedes, vosotros o vosotras chuparon. Paykuna suhurqaku, ellos o ellas chuparon. Por último, con el tiempo futuro, qaya pacha. Ñuqa suhusaq, yo chuparé. Qam suhunki, tú chuparás. Pay suhunqa, él o ella chupará. Ñuqanchik suhusunchik, nosotros o nosotras chuparemos. Ñuqayku suhusaqku, nosotros o nosotras chuparemos. Qamkuna suhunkichik, ustedes, vosotros o vosotras chuparán. Paykuna suhunqaku, ellos o ellas chuparán. Y para finalizar, un ejemplo. Ñuqa makiymi suhuni, yo chupo mi mano. No te copio, solo practico. Chao.